Өтөкүнүнөн эфирге республика сонуннара студияга Татьяна Филиппова. Маңнай сүрүн сонунтан билгендеребин. Оюр бахардырынан балыгыня арыйда тубулста мантаныла эйдархан сурдаганан Джон тыяга таксытын контролдур эрейде күйлөга. Горнай бескөйлүгөр тутулуоктаг саңа жейлер сыбайларын көрөргө белемненеллер. Кайсыбатын министеристи бетигер агростартап конкурс сагаланна. Конкурска барта 119 проект кирди. Республикага бүтөхкү идарга бастыкытын оюр бахардырынан балыгыня тупсан эрер. Бүгүн Элдархан Айсен Николаев сугалыштап учураттаак муньягар ону белетеди. Бахардыры муларыга ордук күйүстө Хүлө 10 муниципальный терилиге ыйтылылар. Бүгүнкү күнгө нэхелинелээх буннартан 10 километр тейитчи хетте бахар белетинер. Олорго тохур терээхин салганар. Муньяк түмүгер Элдархан өрөбүл күннөр чугахабыттарынан республика районнаргар жон тыяга таксыытын контролдур рейдени күйүрдер кетти. Тустаак бери беркени улустар сухал штабтара бараба арыңачылаачылар органдарын кытта ыдыктактар. Бүтөхүк жакчынан саха сиригер 119 бахар белетинер 10 оту тагыгын умуларарга бары күйү ураллар. Аспыт күнү 10 хетте оту төгүрүттүлөр хүрбек кини умулардылар. Ол эрен 2 саңа бахар болулар. Оту боксуга 100 тыгынжаттан таксы кехүлелер 500 кереңе техниканы туханалар. Бүгүн республикага 402-200 семел өткелле. Көтөр аллар Усмая, Томпой районнаргар онна өлөйнө очустар национальный паркага үлелектер. Элбак бахардагы район Усмайский район болар. Бүгүн бул районго биги ага байлыкпыт Элдархан Айсен Сергеевич Николаев сорудагынан айылга карыста болгон министрин Сулбуячыта Заравняев Яков Иванович барар сорудаган биги штабыт бүгүн белетеди. Бу неделе горный бескөйлүгөр тутулуктаг саңа жерлер сыбайларын төрөргө белемнилер. Бутугунан барабытылыстыбы председателин бастыкы Солбуячы чөлүгөр төрөр үлөнү сүрүнөчү Дмитрий Берников ийтинерде. Кини бу күндөргө тутуу материалы толору тийдерере акылат сыбайларын төрөргө сири белемнен сагалыктар денетте. Технический өттө барда сиппит улуктоктору кытта договору оңорсуу салганар. Местетигер күл көмөр болбут жерлерден калбыт сири отурастылар. Чурапчылуугун территориятыгар бу күндөргө арда оюр отамөлтөөтө үйөнөн барар бахардыр токтон уот алларынан бытаанык умайыр. Ол да буллар серяга сүтербекке уоту манаахын минерализованный балаганы оңоруу үлөтө токтообот. Билиңи тургунан бахары төгүрүүтө иликтер майя чурапчы иккердыларынага үрдүк күрүлөөк уот сетимин бахар кемсагалабит агыс тиряган чөлүгөр түхөрөн линияны тардан улуу солоктоктору электроэнергия кийин сетимигер колбоннулар. Бу иннине быстак кемге чурапчытагы дизельный станция улуус нэхелектерин веерный графигынан качан олорбута. Намылуугар бахарга көмөгө таксыбыт кере аңардыры честетилер. Уот дарибинелерге кирээри ыксатан күйүбө оргөтөргө жакталар кытыспыттара. Оюр бахардырын умуларыга сухал быхы майги тирябитигер уон агыстарыттан биэхиннергер кири саастаак кере аңардыры комуйбыттара. Бага өттүнөн көмөгө барбыт кыргыттар салбаң, таастаак, көбөккөн, фрунзе оюрдарынан сылжан асастаатылар. Кас эме сүйүүнөн эр жон өтүүнөрү күнүстери итии сылаа саханан каачыйын тотоойту кахата сырыттылар. Улустагы жакталлар түмсүүлеринөңү уон агыс кере аңары намнаагы кийиннемит библиотекага үрүүлөөк быхыга майгеге чистетилер. Эр жону күйүстөөк үлөга көгүлөбиттерин уонна дойду тухугар кылааттарын килдер биттерин ийин мактанылар. Кинелер көмөлөрүнөн күн тагыста дээн тирээчилер белетилер. Таастаак бахаргар поварынан үлөлөбит Саргылана Заирова санаатын үлөстер. Бүтүн аразы түнгү смена турбуттар. Аңгал биттер. Ондо ол түнгү сменага итияс таразы бериски. Бериски хаккой хаахы мен каянда бар булуктаг. Костёрга постоянно ити чай бар булуктаг, потому что түн ийин келен агылдар хароктор. Кайдак келелеринен булади. Аз сүйөл олох үчүгэй келе турбута. Эте түтүнөн олох кыдык үчүгэй. Аз тох продукты барата бар. Жомут эркебит жасплочонда хаденле көстүнде. Аруктар хавада кастарында хатыбыт тейдилерей. Бүгүн Элдархан Айсен Николаев муниципальный терилийлер баалыктарын кытта саңа коронавирус инфекциятын таргаппат тухугар сухал штаб муньягын ытта. Кини манна республикага ырыынан быхы майге билигин да уустук ден белетеди. Ол курдук аспыт суукага инфекцияга өсө 104-5 кихи ол хигер жокускайга агуун 2 кихи ылжыбытын этте. Кеники күндөргө алдан Нерингири Мирный районнарга рона сунтар бүлүү уус алдан таатта хаңалас менен хаңалас уустарга ыры элбебит айыллар. Бүгүнкү күнгө реанимация
салатыгар сүйс түйет кейсі таркиннерден ғырхан тұрукта хүрбет түйет ырғағы ибығыла прақы қолбабыттар. Онан Айсы Николаев бағалықтарға күхінгі кәміне өрі тарғанар құтталына чатарға бары мерене ұлыналарғыр сұрдақтады. Жакускайга Россия дорубия харыстабылын министерем Михаил Мурашко сурдағынан федеральный кейнертен брастар келелер. Санатар боллаққа Илдар Ханайсы Николаев әрде министерге көмен ататын туғынан әтилек тақсасыл жылды. Специалистер коронавирус жанын боқсуға көме болуқтыра. Онна ойыр бағардарын бұрота Джон Дорубиятығар жайытын чинчи яқтыра. Билигин сирикет төлелер қағайыстывалар қомуыр өлетегер сылжалылар, сонтарға кереестеқ кепретейбе ұрыққы сирис өргіттен 2-15 сылтан бәттәқ үгіз үйіні олар. Тихелі ұлыста корреспондент кепсер. Кирестяк кооператива сирикытты үлені өрі тұтан күйске үлелер сүйөхі әбі ағылығыр сиелеске анан патсолнығы кукурузаны суданскай оту делетчі үйнер биттер. Мелігін төхеді ардақтақ күн тұрдыр қомур үлеті барар, қобылдыбыт үйнайыны траншеяға кутан сиелехі бәлемнейлер. Бұл аулелер техникені бартын, хангардан, үз бірін хангарды күнбегін күтіругінен, улаған тұрақтырдыр, төт улаған энергия емкө тұрақтыр, абыстаналар ылды бұд. Инегенен бұл аулелер түгі бүтін үтін техникалан бұд, онна бұл улаққыра табаға, онна улаған табаға, ұрыққы хебеске ханаңы, хобиомын бүтін үтін тахарды бұд, онна технология олоджеки дебиттен әдеқынады. Бұл кересті аққы көкінуға барыта түгінші 200 бейхон ғалақ сир туханылынна 500 ға парданан әхелгі жылға бәлімнендер. Сирикытты өліға тұққа хайсыватын министер сіветін науыштан чинчиер институтын күтті өлелі әллер, онын үйіні қачыстывата сылақсын тұпсан ихер. Куран жыл туран бұй әрген от үйініте әме мөлтөқ олар әрі кыстық отторын ылар бұланнақтыр. Маннық жыл үйінерін білбіт күрдік Паха Эльбек онын кыхалғалақ чонға атылан әбі доқуату келлерінен сөп. Тәңте көй сұрламана кыстан ғатар онында, ғынара атта құрыға 500 үл бөрілі оң тұрар. Ғынара құтам ұтта ғарыме бастан керамай келбетерден емі атқаларын ғата ұтты. Енегінен бұйыл Бұл табағат елбетігер оннағыр мүйетіңі ұлан тақсар болы ол күрдік чағынай жын мүйеттіғы ғыңырыларын манна ағалан ұрбыттыр, онуаққа сайын ұстата еңемтелі қағынан ағабыт ғыңырылар үрдік қачысты балақ мүйеті беріяқтыры. Нүргуяны Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Бүгін Жакускайга аграрный наука Сибир, Казахстан, Монголия, Белоруссия, онна Болгария ты қағайсыватын оңырон тахарылар гардиян аттақ. Нұроттар иккердыларнағы хүрбе төрдес форум үйрілі қарылынна. Терехін Россия, онна Монголия сүйіс ылақ дипломатической сығыннығылар гар ананар. Икі күн ұстата хучонайдар аграрный секторға терен турар кығалғалар туласаналарын үлестектері форум агропромышленный комплекс тегін сайыннарыға тұғыланар, оны серге нехрейне олығын тахымын үрдетіге опыта тастағыр сұрукта қытылдар. Хақайрын проблематын кепсет яқпыт, аграрный сектор келін. Оның проблема бұд әлбоқ, деде, күрі доқуыппыт, доқуыннасыпық күрі бұ, артика территория тігір олырор, тұйық айсветінен жарықтанар, олық тоқтор, бұ, бігі үләйеттер бет, бігі бұ, жарықтанар, қарамайдар бұд таба болуын, сылғы болуын, ұнақ болуын, болт, балық болуын, бұ проблемаларын барысын тарих яқпыт, оны тағынан бұ білігін бұ, ұлақан климат олар етігер температура олар ен ити ити бит әлбен ити жайыта күн жайыт әлбен білген мұдарын бағардар тақсыбыттарын ити проблемаларын еме кәпсет екпіт онына бәвіт рекомендация бер екпіт ол рекомендация бітін бігі правительство бұт парламент мұт оныттан үлелер қағайсыны субъекттер недіріні қостур халаячылар табат ұғананлар үлі атақтарына бір республика бітігер Улыған туғалақ болу дембе ғаны бұд. Онтон тұйық ғайыстыватын министерісті бәтігер агростартап конкурс сағланына. Жүйлер сүйбәсүйіс 10-ағыз проекттан 2 күні егер бастыңнары талыға, ғайбыттар грант алықтыра. Бастықынан әппеттәқ көрігі Момал ұғыттан сылдар ұйгылана Громова инники торымын білігінерді. Хеме ұчытала білген 4-дюн табаны итер 5 сылынан 10 сүйіске ері әлбетектәк. Таба әтін онна ихін өйхін астан мұғын әме тұхаға тахарар. 4 сылынан мөлюен 600 тұхынча сылқобайттан тақса барығы келдеректәк. Агростартап конкурсы жүйлер сүйбәсіғын алы 5 минут егер кытачыны істен 5 қайысқанан балы тұрарар. Онтон ақсанынан ұллаққа самай әлбәк 13 кытачы намулығыттан сылжар. Министерство
он на беге был ассоциация Эльбах Аккорси Естерек, там мы турорсам, мы берегин уйдем месяцем тарга. И мне еще и бача пчети барта, влата, бу туга тухтем булар. Берегин бахны хайстова халаячета черем быт на нагалдар, рута алды бат это. Бу конкурс тага кытачалар үксе, үксе бахирут. Олус бағалақ түн кәдәлдір. Мұны мәні кейкәлбәт. Оның то кемері бұйылды, кемері хилылды. Аналарым көрбәкке. Баратурлықтарына да онына бір қоғана дейінаттан регистрацияланнақны бұ агресат тапы кәйін кәтті баттыр. Ұлпықары бұйылдан келелдір. Бүлі ұғығар бұйыл суғалышта бағарытынан сәтті оғала ағыр өләлер. Олтығынан сихилі кәлер материалға. Улус жалтатын ихинен үлелер бередеги кехини сәреттер тусыллақ тос колынан сайынғы кемге осколы оларын үленен хатчы есыллата ұтыллар. Ол күрдік байыл дағаны орайон бюджетіттан сәтті хүз бюхан тұхынча көрілдені барыта сүйістен тақса оғы үлі лағыры гарсырытта. Оғы жыртта болуытын программатынан, онына бередеги кеспет болуытын программатынан байыл бі оғыз тұхынчаттан тақса олқо байылыға, оны тәне жырқта болу сентырттан, төт тұхынчаттан тақса олқо байылықтар ден. Әрін-әрін тұрамыда олар бұдың өлетті бет, өрі көті болды. Опсай ол күрді қорат егіретті 12 ол өлеті. Қорат жағалтата оғылар өлелер фронларын, қанан жанлар қорап бұтын топсары көлі онтан улуска нәхиленділер администрациялары оны кіпіқалар әме оғылары үлеттілер, ол күрді қопсайы сүйіс ікке оғы үлеләті бұйыл хайынға. Қуарат жағалтатын ихінен әме сайынғы лағыр үлелдер, бұйыл манна 17-ті оғы кейден ұрағырдығы үлеләті. Ол күрді оғылар қуарат улыссаларығар, болосаттарығар мұстыбыт бөғой оқымойдылар, тағынағы ойыр сығын растатылар. Асырды 9 жастын әбекке 2 кеділі, амекіддегі улысса ұрықтақ. Она мені кілбі пітті үйөрәбін. Бұқан насықтан тұғылын ағынай? Үйөрінер әкілдер бін, таңыз бін. Сайынғы үлі лағырын 2016 сылттан қуарат жағалтаты тәрейен ұйтар. Бұйыл 17 оғы онына әбей ұлу жағалтатыттан, 25 оғы күммат онына күдің линетінен ұчетка тұрар оғылар үләдей сылжалар. Соконнай састарын толалик боланнар күнге 4 час үләлейлер. Бүгінгінен лағыр үлетін түмікті әті, оғылар қамнастарын еті оңтан тақса тұхыншаны илілергер ұлықтара. Бұл білден тұрар әлбәқ оғылағы жекергеттерге саңа үйерақ жылығар бәлемінен неге көмі болуға. Оңтан бәлетен әттәққа бұйыл сайын ұлыстағы суғалшта бұғарытынан сәтті лағыр үлелі әті. Оны сәрге үйерін әтчілер бүйон 9 сайынғы осколаға жарыптанылар. Александра Хабычарова, Саха телевидение әті, Бүлі Луха. Әтенге болың, күрсеққа дере.